çap, seni gider aldığında. Kollarda boldur kırışak, azır kalsın karbonda. Kördem köpürmü kisin, gütmeyi tosun sıyboğla niye kuvarda. Sözünde mi? Ha? Şöyle diyeyim. Çamal sözü görük sektir. Ha, taba sözü görük var. İlk yılda diye sosun ne? Ya, giriş yılda kim bu? Ha, giriş yılda giriş mi? Yeah. Onda ilk yılda diye sos bir kişi. İlk yılda? Ne oldu? Şey? Moynum sosu verirsin. Ohoho. Сындырып алдың ба? Құбой қайдағы жұмыстан шығып кеткелі. Әйел мен ұратын болды ғой. Байтыш, не отыр алғасың? Отымайтын жерге отыр. Көтер қолыңды. Мүмкін аяғың шығар. Жоқ, қолдарыңды көтеріңдер. Бұл тонау. Тонау? Тонау. Сен ал шелекті. Тонау бұл, ақша беріңдер. Айлық алмағаныма екі ай болды мен. Екі ай, түсінесіңдер ма мені? Жол бойындағы мекеме дейді. Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Маған 416, 417, 418-нің кілтін бересің ба? Кім деп жазайын? Ұры деп жазыңыз, ұры. Ха? Ұры деп жазыңыз. Ашық тұр ол жер, қолын жуып жатыр. Ашық па? Иә. Рахмет. Оңға, оңға кішкене, оңға. Оңға, оңға. Оңға, оңға. Оңға кішкене. Мә. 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 Жоқ. Жоқ па? Жүр. Мә. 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 Жаным. Жарай. Жолың болды бұл жолы. Бар, бар енді. Жоқ тастасам. Жақсы болды ғой. Айгүлі мен киноға баратын болдым. Айгүлі. Е. Қазір дұшып болғаннан кейін мусор төгуге ойнаймыз. Алло, Айгүлі? Саламатсыз. Мына шарды сындырған үшін қанша? 5000 болады. 5000 болады. Бір шар 5000. Біреу ғой. Кеше. Кеше 15000 болады. 15000. А мына сол қиратса қанша болады? Ол қымбат болады. Ол 200000 болады. 200000. Иә. Қымбат қой бұл. Өзі деген новый столдар ғой, мына жаңа столдар. Жақында ғана алдырттық бәрін. Ма. Но барлығы үшін. Сосын мына жақта пожарный ойнап жатыр. Рюка, оқылыватыр бұлыңыз. Здание кетіп қолы бұл, здание. Бәріне дайын болыңыздар. Бірақ болғаннан кейін бәрі төлейміз ғой. Иә, иә. Иә? Қалай болды? Сәт жақсы. Тартам. Ұста, ұста. Қолына ұстаймын, қолына ұстаймын. Қолына ұстаймын, аяғынан ұрасын. Ағай, тарт, тарт. Аяғынан ұрасын. Шығой, шығой. Кешіріңіз. Сіз бе мынаның жаттықтырушысы? Иә. Сіз ба мынаны жаттықтырушысыз? Иә, мен. Не үйреткенсіз мынаған? Не үйреткенсіз? Бұл баланы көшеде не істеп жүрген білесіз ба? Не үйреткенсіз сонда сіз мынаған? Мен бірінші. Иә? Міне, мынау жамбас дейді. Міне,
Dur, daha ikincisi var. Dur. Dur. Ne yürütü attı değil mi o? Dur. Bileyim, ne o? Yarısı. Gördün mü? Nasıl yürüttü? Ayak. Bileyim, nasıl yürütü attı? Lan demiriyor var mı ağabeyi? Денсаулыққа пайдалы, қандай спорт адамның денсаулығын өмір сүруін арттырады. Сол жайында әңгіме қозғамақпыз. Қордақ лайфта тағы да керемет мүмкіндік. Енді сіздер біздің студиямызға түнде де телефон шала аласыздар. Себебі біздің студиямызға күзетші алдық. Сол сіздермен ақылдасып сөйлесетін болады. Олай болатын болса алғашқы көрерменіңіз бар екен. Әлі тыңдап тұрмын сізді. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба әрине? Мен кішкентай кезімде тенниспен айналысқанымды дұрыс деп ойлап, өмір бойы тенниспен айналыстым. Тенниспен айналыстыңыз? Иә. Ал мен досым бокспен айналысты. Мхм. Екеуміздің арамызда бір күні қай спорт мықты деп сұрап тұрып, дауға айналды. Иә. Сосын? Сол күні мақсат мен кісім жоқ. Себебі мен компьютер көп жегенмін, ол аз жеген. Керемет, өзіңіздің ой пікіріңіз үшін көп-көп рахмет. Студияда боламыз, телефон шалтығыларыңызға болады. Олай болатын болса, кішкентай көрермендеріміз үшін айтарым, компьютерді аз жеңдер және боксшылармен ерекспей-ақ қойғандарыңыз абзалырақ болады. Олай болатын болса, екінші қоңырауымыз бар екен. Алло, сізді тыңдап тұрмын. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Менің атым Айнұр. Айнұр? Иә. Аха. Мен айтқым келетіні қыздарға. Ең жақсы спорт түрі ол ауыр атлетика. Ауыр атлетика. Штанга. Ауыр атлет қыздар кез келген еркекпен еркекше сөйлесе алады. А так, өзіңе ұнаған жігітті күйеу қылып аласың. Сондай продуктіге ешкімге жалынбай бара бересің. Неге сенің де жарасады. Барлық құрбыларым маған солай дейді әйтеуір. Сол. Рахмет, Айнұр, сізге студияда боламыз. Хабарласуыңызға болады. Көп-көп рахмет. Я, құрметті көрермендер, сіздердің ойларыңыз, пікірлеріңіз үшін көп-көп рахмет. Кішкене солға жүр. Солға. Енді алдыға жүрсең кішкене, алдыға жүр. Ей, алдыға жүрші кішкене. Солға, енді оңға жүр кішкене. Айналайын. Бай, кішкене, бері жүр. Бер. Жүр кішкене. Жүр, тұр осы жерде, қимылдама. Не болды, не керек? Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Маған көзілдірік керек. Көзілдірік? Қандай көзілдірік керек екенін білесің ба саған? Плюс 14 керек саған, білесің ба? Оны қайдан біріп қалдыңыз? Қайдан біріп қалдың? Дәрігерлер де дәл осылай айтты ғой маған. Плюс 14 деп. Есіктен емес, терезеден кіріп келгенде білгенмін саған плюс 14 керек екенін, білесің ба? Терезеден кірдің ғой сен қазір, білесің ба? Жүр, мен қачки тауып беремін саған. Жүр, көзілдірік тауып беремін. Жүр, болды. Жүр. Эй, секси елден! Оп! Ассалаумалейкум! Қалайсың ба? Қалайсыздар? Жақсы. Дыбыс жазатын студия ғой, ә? Әрине, көріп тұрғандай. Мен жақсы келмейім, онда маған бір дыбыс жазу керек еді. Дыбыс жазу? Иә, дауыс жазып беріңізші маған. Плюс! Панограмма! Жазып бересіз ғой? Өте берейін ба? Бүкіл панограмма мен қолымнан өтеді ғой. Бара бер. Кеттік пе? Дайынсың ба? Дайынмын. Кеттік. Ассалаумағалейкум. Армысыздар, бармысыздар. Тойларыңыз құтты болсын. Осы той барлықтарыңызға жақсы болсын. Тоқтат. Не мынау? Не болып қалды? Ән ба, әңгіме ма? Не жазамыз өзі? Мен әнші емеспін. Енді? Мен тамадамын. Бүгін екі той алып қойдым ғой, сол үлгермей жатырмын да. Сон плюс жазып, екінші тамадаға беріп, сон ары тойға жіберейін деп едім ғой, үлгермей жатырмын әйтпесе. Айтпайсың ба? Дайындал. Кеттік. Ассалаумағалейкум. Армысыздар, бармысыздар. Тойларыңыз құтты болсын. Аға. Телефоныңызды өшіріп қойсаңызшы кішкене. Бұл сізге театр ғой. Диско клуб емес қой сізге, кішкене мәдениеттілік деген болу керек қой. Кешіріңіз, өшір. Кешіріңіз.
қате. Кішкене ойнап тұр, кішкене ойнап тұр. Ой, кішкене сесі. Ойнап тұр, кішкене. Ой, болды. Ойнаймын. 4 сағат болды ойнағанымыз ғой. Кішкене ойнаған. Қайтамыз жүр. Бол. Ал киімдерін алып келді. Жарайды, қайтайық үйге. Кеше не болған, мамаға айтып берейік онда. Білмейтін шығар мама. Жарайды. Ойнаймыз. Ойнаймыз. Тағы да 2 сағат ойнаймыз. Бар, кет. Енді сені ешқайда ертпеспін.